Assalamualaikum sapo. Siluntuk sikit famous bawa Salga Saputra. Riwayat tu mari cengeye melok ka cerita ngaki kisah-kisah yang kelele di tanah ugi. Ari pamulanginye melok ka cerita ngaki ceritana padengengi. Mapakunye ceritana. Anyarap padengeng. Ritana boni engka sewawanwa yarek ga kampor ya sepanyili. Rilalek kampongero engka sedisandro maca si sepurai to malasa. Nasaba amat cengenaro kalebai riwain wairo. Naya sandroiro riasengi sandroruga. Nayaro sandroruga anak dateng ma kegelo na tapana. Maya gani kalolo masuroi nek kian ade na wadiri pancaji nasabak ni gini gitu masuroi tappa magau na maloto watak kali nagangkan na mati aga sabarenna napakwaro pada niseto megai riwanwero makkeda lasan roruga malak ke padengengi na iya rasengi padengeng iya nartu setam makan nyarang tiwi tado besi si bawa pedang si tongot-tongon nai padenge rotemma ka tauna pole ritawe ritau linoi nek kia biasa gare engkalino nai tamat tanja olokolo pade barakna matanja jonga bembe tomapakwe ro tanjakna biasa na tado padengengi na besi yarek ga mataru nagiri narek kumat terui nagiri ya narosaba anak engka tau mati macida ya nariaseng tau makkedai tau mati nan risai engka tetap pamalasa mapad dicapak cube-cubena si betuarona lasa mapakwero ditadoi napari besi pole ripadengengi biasa mato ripau makkedai na kenai pedang. Engka to biasa kejadian engka to mapedi ulunna taliwak pelana magau watakalina tau mapakoero ritadoi ripadengengi elona napari babba sininna la sama pakoero denre narek kosan roruga purai mattaru madising pada kenana unye na puale nasabak narekko na urai ajapi-japi toy pure na japi na podan nilakai na makkedai lepesan yan nasabak lakai na matolasay jaji matteruna lepesan ya to na rosabak na sandoraga de na wadi malakai tolino nasabak engkalakai na yanaritu padengeng diponcoki cerita Nayor sandoraga dua bolana sedi bolana pada muito linoi bola makaduanna yanar itu bola naunio si bawa lakaina yanar itu padengeng bolairo rilalenna geruanna batu lapai rilalenna ero bo uco rigatung rilalenna boco ero sakke rupa engka adu padupang sokoridi sokoloto pati itello railanna to papaima makkoniro caritana sandoraga na macam mabura-bura nasabak malak ke padengengi makkoniro ceritana padengengi sapo mulai peraturan yang kelinga tapi beda versi itu biasa terjadi nasabak cerita yang lele dari mulut ke mulut kada ditambahi kada to dikurangi nareko melok ngopi mangkelinga cerita-cerita puritana ogi ajak terlupa subscribe di channel yede si bawah ditekan tombol loncengnya dari sini balik sopo selamat ki